in our era, ní aon tú ar a thoirí le Gaeilge. Sin bun agus barn scéal. Tá postna fógartha a gcuinge a rís agus rís eile le ceithre bliana nós. Má tá tála duine amháin fiú a bhealach is anmh aim sin tú duine le Gaeilge. Agus bíon ort an duine sin earcú gan Gaeilge, ceir go ghuilann sé go mór mar dúirt me ach ní bhíon éon rá agat ach an posta thuirt an duine sin. Ná nína mé cáine éon duine tá going an seo gan Gaeilge ach mar dúirt me is ceap maigig go bhfuil fiche cúig fáin géad den éireann ag feimú ag Gaeilge Choláiste gan Gaeilge. Le gá bhbliana nuas tá níos mó ná 1,000 rang clúdathe ag mise agus an las príomhoide. Now cílíonn sé sin nach raibh múinteoir cáilethe ar fáil ag an rang sin den na daltaí. Ag tús na seachtainna seo ar maidin bhí 132 rang le clúdú a going agus is na daltaí atá híos leis in our era. Srína chur ar an méid ábhar atá sin an a dhéanamh agus an méid sin rangan na séire a bhín ag an daltaí tá sé nárach. Agus ní liste an cad bachorúing i dhéanamh ag an buinte seo mar dúirt me tá mé géirí bheith crothach, tá mé buint lasas sa scoile má gúir, tá mé íochas daoine tacht agus tagas céanamh tar éis scoile. But in our era, tar éis ceithre bhliana mar dúirt me a tá mé cailúnt bhris nach faoi